Niduheñu, belu wamá lun wéibaaguni le tidan lererun Bungiu, lidan kapítulu 5, bersíkulu 16. Lagumuhóun buri bersíkulu le lidan kapítulu 5, lidan kapítulu 6, bersíkulu 10 lásura. Anihán fánreinti le ladimurehaña luagu ibagari luageiguaüdü, ida luba lan hamufurun gürigia, ida luba lan habagaridun. Gama lumoun, le lunbei wagahabudun lun, nuha bersíkulu buri to lidan kapítulu 5, lugundun aba tagumeserun furumiñe au giñe adimureha lubügüri labagaridúniwa según sífiri, lumoun labagaridúniwa según ügürügü. Ida liña mati lira? Lirí waméi ka lan tariñagubei ligaradan Pábulu. Aniha katei le nariñagubei hun, abagarida humá kei labuserun sífiri. Ítara luba míchugun humá gúfuli lun layumahan ügürügü. Ladüga múaraduti sífiri luma layumahan ügürügü. Múaradu ligía ügürügü luma layumahan sífiri. Gáganiguati aban luma le aban. Rarümagua wamá. Aban hénpulu le gawarabei níchuguni lubügüri lalidihan Sífiri Sandu. Ítarati lira keisi aban agafulehati le afidiruti frenu luagu liyuma, lilügü gabayu, ñeingiñe aban ladundehani. Lau igaburi le, le agafulehabei, ligíaba adundehei lilügü gabayu le ñeinhin lubéi labusera. Lugundun ligía lisuinibei frenu liyumulugu gabayu. Le lisuinibei frenu liyumulugu gabayu, ligía lisuinibei Sífiri Sandu lidan libagari afiñeti. Íbini gagundahabu lan afiñeti. Ani ligía larufudubei apóstolu Pábulu lidan wéiyaasu le asaminaragüdeinaña. Tílana ligilisi to lubügüri anihán hagaburi luma hamene. Wadimurehiba murusun lubügüri umeni keisi afiñeni. Lubügüri carácter, usa, igaburi. Ka lan lisudinibei lusa o limene gürigia keisi afiñeti. Ani gabarati lira. Lugundun según le lunbei warihini ya lidan fánreinti le, Sífiri Sandu guánarügü lubuñebei o inspirarbalin ligaburi afiñeti o lani afiñeti carácter. Lidan lariñagun Pábulu, mígiraguagüda humá hungua lun labuguruni houn layumahan ügürügü lubaragiñe lira, abagarida humá kei labuserun Sífiri Sandu. Lariñaguña ígiraguagüda humá hungua lun ligía lan abugurawa. Ida lubati Sífiri Sandu lan abugurawa? Mabulieida huméi aturiahani lubaragiñe le. Ariñagati woun resibi wamani lani Bungiu Sífiri, lidan kapítulu 4 kei kapítulu 5 le, resibi wamuti lani Bungiu Sífiri. Ani lunti wéibugun según Sífiri. Lunti Sífiri Sánduba lan abugurawa. Le gunfuranda wabéi lidan furumiñeti fánreinti lani kapítulu 5, Sífiri Sandu lan le wabihibei lúmagiñe Wabureme. Íderagua lániwa, alidiha lániwa, abugura lawa. Ani lunti ñulubadiwa lan lun gayara lan wígiraguagüdün woungua súnwandan lun ligía lan abugurawa. Anhein masuseredun lira ítara, lóuguati larihíniwa Kristu wádangiñe, ladüga Sífiri ligía producirbalin lugudaigi Kristu lidan wabagari. Lidan ebanheliu lani Huan, danbei lariñagun Hesusu léibuga lan, gama lumoun mígirun lubadiwa lábuga wábugua, lóunahabei lan Sífiri Sandu lun wámabei lan. Niduheñu, aba lasubudiragüdün Wabureme Hesukrístu tun ligilisi. Sífiri Sánduba lan ligibuagu tisimuna. Ligíaba lan alidihoun ligilisi, ligía tarünabei ligilisi. Ligía arünabei afiñetiña. Ligíaba abugurei ka aban wádangiñe. Ligía lanarimebei wadimurehan lubügüri lereregu afiñeti luma Labureme, lun ka lan aban wádangiñe, ladeirun aban fulasu lábugarügüti, lisounburugu yebe. Ani lun láluahani dan ligía lun ladimurehaba lan luma Labureme. Danbei larufudahan Hesukrístu houn lánigu lidan Matéu kapítulu 6 lubügüri furíeigi, arufudaha ligía houn lubügüri átürüni. Adügati Hesusu énfasis lidan lisudini wadeirun fulasu wábugarügüti. Aban kana, aban sóunburu le banügübei keisi bani latarü lun barun duragun ligibugiñe Aburemei, lun báluahabei lan, lun bafurieidunba lan lun, lun básügürüba lan dan luma. lun badarihabei lan, lun conquistar bubóu lan lanigi. Lisudinibei lira, ladüga lidan gabafu lan ka afiñeti lidan lereregun luma lubungiute. Anihán ubafu lira adügübei lun wéirigun tan ligilisi. Anhein afurieida Eduardo, anhein afurieida Marcos, anhein afurieida Wilber, anhein afurieida Wilbor, ani ladüga wadunruñu lan lanigi Bungiu, ladüga wadeiruñein lan Aburemei wábuguarügüti, hilumati wawinwan. Ani aba lariñagun Hesusu: Layanuhaba Bungiu huagu ubóugudi, lugundun le hadügübei hábuguarügü lidan límani luma Wabureme, ladimurehaba luagu le hadügübei báugudi, lugundun gagudaigibei. Aban hénpulu tidan Binadu Daradu, aba laweirun Moisesi luagu wübü Sinaí. Ani ñein aba lásügürün dan lábuguarügüti luma Aburemei. Danbei lareirun Moisesi luéigiñe wübü, aba lasansiragun ligibu. Mítarahali ni lídibiri kei meha laubei laweira furumiñeguarügü. Anihán ladügübei liñúaru Bungiu lidan wadeiruni Wabureme lidan furíeigi, lidan wadeiruni Wabureme ladüga wáluahani, ladüga aban lan échuni lidan wabagari lun gawarabei lan wáluahani Bungiu áriebu wéyuagu, niduheñu. Aba lasansiragun katei. Danbei lareirun Moisesi haganaguoun Ísüraelina, súngubei aban nege háluchun, ladüga aba lámirihan ligibebu Moisesi. Átiri temegeirun ligilisi lun lámirihaba lan hagibebu asayahatiña, lun lámirihaba lan hagibebu apostolugu, lun lámirihaba lan hagibebu evangelistasi, lun lámirihaba lan hagibebu máisturugu hama asayahatiña. Niduheñugu, lun lámirihaba lan hagibebu tílana ligilisi. Lugundun anhein ámiriha wagibebu, mini lan lira, niduheñu, wadunruñu lan lanigi Bungiu, wadeiruñein lan Wabureme, wéibuguña lan según sífiri, labuinchagüdüñadiwa lan lani Bungiu Espíritu, ani ligía lan adügübei lun wabagaridagun sagü weyu. Ariha bumuti san luwende luma ubafu le lídanbei labagaridúniwa según sífiri, lafalarúniwa lumalali sífiri, lun ñulubadiwa lan lun Sífiri Sandu? Ígira laali Wabureme Hesusu lun lafuranguagüdüni inarüni le lídanbei Bungiu wabá. Woun. Haritagun nagili lariñagun Wabureme Hesukrístu: Lafuranguagüdübei sun katei le arufudaha náalibei hun, liña. Anhein anihein lubéi buga katei mafuranguti houn apostolugu, lau me buga hama lan Sífiri Sandu weyu lárigiñe weyu furangubei houn, ka lariñaga láalibei Hesusu, ka lan lariñagubei Hesusu, ani halíoun lan labusenra Aburemei lun lalidihanu luban, lun lalidihanu liligilisin, lun lalidihaniña lumusugu, lubúeingu keina burí wagía. Wéndemeraüti lubeiti le labusenrubei Pábulu lasubudiragüdün lubügüri wígiraguagüdün woungua lun Sífiri Sandu o lubügüri wabagaridun según Sífiri Sandu. Mini lan lun lúhaburugu lan Sífiri Sandu lagüga wabagari. Lun lúhaburugubei lan Sífiri Sandu tidaündina waban. Lun lúhaburugubei lan Sífiri Sandu wani decisiones. Lidan wabuinchun lau Sífiri Sandu, lóuguabei wadundeegun wóuniwagua. Le wafurendeirubei furumiñeagugiñe, le lan asuseredubei houn tílana ligilisi to, hafalahan échuni le múaradagubei luma échuni lánina ibagari lidan Hesusu, ladüga buga le úa lan gunfuranda hamani lererun Bungiu lidan wéiyaasu le lariñaguña Pábulu, ladüga mama lan Sífiri Sandu adundeha hun, ligía lanarimebei habuleidagun. Bulieiguátiwa áluaha unción. Bulieiguátiwa áluaha masi ubafu. Bulieiguátiwa áluaha bürübunu movimiento uguñe weyu. Lidan le ígira laali lan Hesusu Sífiri Sandu lun ligíaba lan alidihawa lidan avivamiento tun ligilisi. Busentiwa lun wañurahani Sífiri Sandu waganagua lau wachubahan darí labucharun wawagu. Ani aba waferidiruni wani conciencia, aba wabuleidagun, ábati wéiguahan. Ani éiguahani lira unbei wagúara lubafu Sífiri Sandu waganagua. Niduheñu, mariha humana wuriba masaminarun huguyame. Nadimurehaña lan wuriba huagu, uá. Le nabusenrubei nariñagun, gíbeti lan wabulieidagun asaminara wagíaba lan iñurahei luwatun Sífiri Sandu wadan. Anha, gadasitiwa. Pero le wadasibei lídanñein wéchubei lan wáluahani ligibebu Wabureme sagü weyu. Le lariñagubei Pábulu woun, lun Sífiri Sandu lan alidihawa kei lariñaguni tun ligilisi to, lariñaguña houn: Ígiraguagüda humá hungua lun ligía lan búgurahun. Madüga humá katei le mariñagun lubéi hun lun hadügün. Guentó le universidadgu, anurei aban numaestra to uáguboun nadimureha súnwandan luagu íma lan tigurasun. Aba lídangiñe katei le tasubudiragüdübei woun, mareiragüdüboun lan puntu wawéi ladüga wadügüni le tariñagubei woun. Tareiragüdüba lan puntu wawéi, tagiduba lan puntu wawéi lidan wadügüni le mamuriahatubei woun lun wadügüni. Ani le lébubei lira o le lisuinibei lira ladüga mafalahadi wamá o luagua lan wafalahadi lun le ariñawagúbei woun. Le lásuragülebei lira, luaguati gadundegüladi wamá, madundehóuaditiwa. Ani mafalahaditiwa instrucciones. Lariñaguña Pábulu, sun ha labugurun Sífiri Sandu, falahamuti dimurei, falahamuti yanu, falahamuti lani sífiri instrucción lun habagari. Lidan le wafalahani le lumalalibei Sífiri Sandu, dísegüda lumutiwa wafalahani Sífiri Sandu luéi wafalaragun woungua. Lidan lariñagun lumalali ügürügü, maganbun wamuti lumalali ügürügü lidan le waganbuña lan lumalali Sífiri. Pero arihabei san ida liña lan katei le. Lidan waganbuni lumalali ügürügü, mini lan mama lan waganbuñein lumalali Sífiri Sandu. Aba labahüdawagun nun tugura buga lubügüri túragati aban itu to lürü hóuboun éibuga luma Abureme. Gama lumoun siñaguagiru lan tungua lun gawarabei lan tágüdagun tungua lidan tibagari luma Abureme. Anuragua busén lun gawarabei lan tuguya lan controlarei habagari tirahüñü. Anuragua busén lun tuguya lan íbini controlarei libagari tani wéiriei. Hagei san lumalali Sífiri Sandu? Hagei san emenigini luagu Bungiu? Lugundun siñati tasaminarun würi tuguyaba lan sansirei túmari. Siñati giñe tasaminarun tuguyaba lan sansirei tirahüñü. Lunti dipeni wamá lidan Abureme luagu Sífiri. Lunti dipeni wamá lidan Abureme lau wafurieidun. Ladüga ru lalu Hesusu lererun woun. Ru lan ligía Sífiri Sandu woun. So ménrenguti lun wasubudiragun woungua lidan Sífiri Sandu lan alidihawa, lumoun mama lan Sífiri Sandu alidihawa. Lidan Sífiri Sandu lan alidihawa, niduheñu, adüga wamuti katei le afuranguagüdübalin o le adimurehabei ligía lan linbei Sífiri lidan habagari gürigia. Gama lumoun, aba lararamagun Pábulu murusun, aba lebelurun lun ladimurehaba lan luagu lin ügürügü. Arihabei ka lan lariñagubei lidan versículo 17. Ladüga múaraduti Sífiri luma layumahan ügürügü. Mereregutiña hámagua. Ítarati layumahan Sífiri keisi mesu luma ounli, manáangutiña houngua buidu. Méchutiña lidan aban. Ladüga lani Bungiu Sífiri barü lumutiwa lúntima wáluahani Bungiu, lun yarafa wamá lun Hesusu, ani lun wasubudiruni Hesusu. Pero anhein layumahan ügürügü, lalidihabadiwa súnwandan lun wadügüni le wabusenrubei. Kei meha wadügüni le wabusenrubei, lubaragiñe weresibiruni Abureme, ani wagumeserun éibuga luma Wabureme. Gáganiguati aban luma aban. Ligía lasiñarubei hadügüni katei le habusenrubei yebe hadügün. Gama lumoun, anhein Sífiri lubéi adundehahün, mámabadühün giñe lábugiñe lúrudu. Abei lagararagun ariñaga houn Galásiana, tábugañadihu lúrudu ladüga mama lan Sífiri Sandu alidihabalin. Sun ha ánharañabaña lun Kristu, óubura hamaali lareini Bungiu. Katei lareinibei Bungiu, idewesei le resibi wamaalibei mafayeiha agá luagu. Anhein lúrudu aba tariñagun woun mosu lan wawadigimaridun lun gadüna wamani asalbaruni. Lidan Hesusu, aba weresibiruni asalbaruni ladüga wafiñerun luagu Hesukrístu. Ani sun afiñetiña luagu Hesukrístu, resibi hamuti Sífiri Sandu. Ha tídantiña lúrudu, meresibirun hamuti Sífiri Sandu. Lugundun le sífiribei tani lúrudu, mosu lan úaragua lan gürigia luma sun le tariñagubei. Ani oura ladanaagun, aba lasiadirúniwa lun lounwen. Pero lidan lareini Bungiu le lídanbei Hesukrístu, lárigiñe weresibiruni Sífiri, íderagua lumutiwa Sífiri Sandu lidan dan hénrenguti. Ani íbini lidan wadanaagun, según Efesuna kapítulu 4, hírugüda wamuti. Pero ábaya wéiyaasu wasakürihan. Ábaya wéiyaasu wamuriahan ferudu. Arandaruni le gádanbaliwa luma Abureme, aba lubaruaguoun lan. Ítaga liña lun wádügüman ibagari lidan Hesusu. Ladüga daruguaali lan lita Kristu au le awinrubei ligibuagu gurúwa, niduheñu, lun mafayeirubadiwa lan luagu wafigoun ni luagu wadurun guánarügü. Ariha humuti lubuidun luma luwenden katei le? Wéiriguni lun Bungiu. Anihati layumahabei ǘgürügü lidan le úa lan sífiri o mama lan Sífiri Sandu alidiha. Ariñagatina buga menefanti lan lidan le úa lan sífiri o mama lan Sífiri Sandu alidihawa. Lóuguati wagurasun, maganbaditiwa, hanemeti wawügüriduaha, maganóuti sífiri lidan fulasu libe nalira. Liri waméi bersíkulu 19, ménrenguti larihíniwa katei le burí hadügübei ha afalahabalin layumahan ǘgürügü. Aba lídangiñe agabarahanin. Anhein áharaali lubéi gürigia lun Kristu, ani aníragun agabaraha, mini lan mama lan ladundehañadina Sífiri Sandu. Ani busentina lun wíchugun arigei lun le. Luagu lariñaguña anihán linbei ǘgürügü, anihán le labuserubei wágubu lun ladügün súnwandan, anihán labuserubei wagu lun ñeinbadiwa lan. Hime lumuti wagu wéiyagun bigibigitu, sügü luéi waliirunu lererun Bungiu. Hime lumuti wágubu lun warumuguba lan, sügü luéi wafurieidun. Hime wamuti weridirun múnada, sügü luéi woudin adamuridagua hama waduheñunu. Ámuñemati burí le, lidan wariñagun tidan ligilisi, wárügüdaali hati le lun wafurieidun lun Bungiu, lóuguati wachülüra. Lidan wariñagun lidaanibei átürüni 50 dimaasu, maranserutiña gürigia lun gawarabei lan hásügürün aban dan luma Bungiu. Lunti wariñagun woungua, ani wálügüdagun woungua anhein ladundehañadiwa lubéi Sífiri Sandu. Ani wéihini difanu waméime ka lan linbei ǘgürügü. Anhein abongua lubéi agabarahun ban weiriou, mama lin Sífiri Sandu lira, lin ǘgürügü lira. Ani mama anihán lugundanbei Sífiri Sandu, lugundanbagu lira. Ligía babuserubei, pero mama ligía labuserubei sífiri. Anhein adüga bagili lubéi, lúmagiñe uguñe dadabei. Masigiraba adügei. Magabarahabu ban weiriou. Móuserun buguyame amu würi to mama búmari, ladüga lúmari amu. Móusera boun, móuseragua boun, móuseraguabei Bungiu, móuseraguabei wügüri le túmaribei, ani mawiyadaba würi to. Hínsiñe tan ban weiriou bun, ani éibugaba lidan sífiri, arandaraba tuma. Nadagimiba tuagu, inebe tan búmari bun. Ligía lilurudubei ibagari según sífiri lidan Hesusu. Ábaya katei le lariñagubei, gámariguatiña hámagua mamareiduga. Anihán burí héchubei nibureinti waganagua. Lau sun mamareidugiña lan, aba hagamaridagun. Uguñe, híru buritu wageira. Ladüga houa agübürigu lidan habagei hasaanigu, lúmagiñe 12 irumu hagarüdüña isaanigu. Hágurahaña isaanigu irahüñü háladigu. Rugundun siñaguagiñe irahüñü ha houngua ni íbini lun hábuagun murusun ri. Níbiri lun hawadügümaridun lun geiganabegibaña lan. Siñaguagiñe irahüñü ha houngua. Según lúruduan dura, lidan hóuserun 17 irumu, gayaraali háfuridun múnadagiñe, gayaraali hawadügümaridun, ani gayaraali hagameidun. Pero lubaragiñe lira, siñati lasuseredun. Pero niduheñu, ariha huméi, ladüga wounwa lidan habagei wasaanigu. Wéihiña lasuseredun katei burí libei nalira. Mama lin Sífiri Sandu, lin ǘgürügü. Ani íbini turageirugu waligilisin, lau burí sun besafu lan nibureinti ha wámañanu turageirugu ligilisi, mosu gagu wamá houn lun wíderaguniña. Mábürühan hamámuga tidoun lisadara ágani, mígiraguagüdün hamámuga houngua lun labugurubaña lan layumahan hágürügü. Ani súdiniti lun gunfuranda wamani lidan lan hebelurun isaanigu ha lidoun idaani lánina pubertad, o lun nibureinbaña lan le timatimati, aba tagumeserun hani hormona agarabadagua, ani nadagimei saragu. Ani aba ñein lan ayumahani lun gawarabei lan gadaribaña lan. Ligía mosu lubéi lidan wamá habagei keisi isaanigu. Ani hátima wámabaña tidan ligilisi lunti gunfuranda wamani wadasi lan lun wíchuguniña labu hagudi lun wíderagubaña lan. Pero mámarügüñein giñe haganagua nibureinti lasusereda, hasta giñe gürigia deregubaña ha mámaritiña, susereti giñe houn. Aba hedeu agamaridagua. Ani hime hamuti hedeu agamarida aban würi uguñe, aban würi haruga. Ani ligía meme hama würiña. Aban wügüri uguñe, aban wügüri haruga. Lubaragiñe hamuga hadeirun hapana, aba hamarieidun, ani aba haranseruni habagei. Aba ladügüni Bungiu ibagari lun latouhouba lan. So, mabuiduti ligibugiñe Bungiu lun hagamaridaguba lan gürigia mamareiduga. Aba líchuguni Bungiu agamariduni lurageirugu mariei, ladüga lisudini mariei lun Bungiu. Ani ligía líchubei Bungiu lun wügüri tabu würi lun hagaraüdüba lan, pero lun giñe hagundaruba lan hámagua. Íñuti líchuguni Bungiu agamariduni, niduheñu. Míchugun lumutiña houn ha mabusenrunbaña dasi, sino houn ha gadasibaña. Ani ladüga hánharun lun dasi, aba giñe líchugun Bungiu ugundani houn. Ligía gawara lubéi hagamaridagun. Ugundahabuni líchugun Bungiu houn gürigia ha responsabletiña. Mama houn ha mabusenrunbaña lun responsable hamá. So mabulieida waméi le. Ábaya katei le líridubei ñein, adaaguatiña burí katei wíyeti. Mabusigaritiña lau hasalufurin. Gíbetiña gürigia magarihabutiña, salufuritiña, ítaratiña kei wadabu, mátati hagibu. Biángua ligía hagibu kei gíledi. Adüga wuribati hafisirutebei. Añahein hádangiñe arumugaña harahüñü wügüriña hafisirute. Ani luma yabürübunu salufuri, híweru buritiña. Gúndaatiña lau harihiniña gürigia ayahuaha. Lidan wariaguni uganu uguñe Hondura, mesemeti lugundun aba láwirun hitaü weyu lárigi weyu. Mabuiduti lira tuanigi. Háfarahabaña ma hagundan lau harihini hagarigu gürigia. Habulañanu gürigia lidan harihini ayahuaha. Añahein giñe waganagua. Lau sun waganagua yanu lan, hóundaruña waganagua, mígirun hamagiñe sarufuri hamá. Añahañagu arihei áfarahani keisi wadagimanu. Añahañagu arihei halugurahani hágubu keisi wadagimanu. Líbura láadi Wabureme lídangiñe katei burí lira. Lin ügürügü. Mabuiduti. Ábaya lin ügürügü. Hudugua hamá gürigia houn guáriwa. Hudugua hamá houn Bungiu hama mama Bungiugu. Haritagua nagili lidanbei ñǘngidina meha aba tóunahani núguchu tidan furumiñetu ligilisi to nabisidaruboun lun nidiahüdüragua lun aban sandu, chuina neime liuma. Ayahuagüda tumutina núguchu luagu weyu ligía. Magundaatina lau. Ladüga mafiñentina buga aban lan katei buiti. Pero hafu buga nadügüni lugundun anhein madügün aban tíchagunu nuagu. Pero uguñe gunfuranda naali, según lererun Bungiu, Hesusu nasalbaragülebei, ligíarügügili óunwe nuagu. Móunwegili Esquipulas nuagu. Móunwegili Kala Lampiu nuagu. Le kateibei, madügügidiwa lan luahuduragun houn hara. Ábaya katei le lunbei nafurangudun lau, awagua lan wádangiñe lau sun lídahadiwa lan Abureme, saminiguidu mosu lan wafurieidun hawagu hilaguaaña. Mama mosu wafurieidun hawagu hilaguaaña. Lugundun lubaragiñe hounwen gürigia anúadiraña aban émeri. Anhein aganbahabei luagu Hesusu ánhara hagía lun salbaña. Lirahüñü haña Bungiu, mémegeirutu wafurieidun hawagu. Siñali basansirun ni kata yágütoun. Lúmagiñe yágiñe latouha gürigia, lúmagiñe yágiñe lasansirun sun katei. Pero subusitiñu añahein lan arufudahatiña aba lan hounwen gürigia gawaragili lan bafurieidun hawagu lun lalidihabaña lan Bungiu lidan üma le richabei. Tariñaga lererun Bungiu, sun hadeirutiña Hesusu ya, dei hamá libagari, dei hamá lugundani, dei hamá lasalbaruni. Oura, haribigun o hounwen, hígiru yágiñe, aba houdin luma Abureme lugundun aransehaña ubaraü haboua. Aransehaali Hesusu ubaraü habá. So, aba houdin emeragua lóubuagu Wabureme. Ábaña lin ügürügü, gabiñarahadi, aba burigía échuni le hérebei wageira. Subusitiñu añahein lan abiñarahatiña, aba lan hánharun lun Aburemei, lunti hachagaruni hechu lira. Masigira hamá óusera kei burú, magundaati Bungiu lau lira, lin ügürügü lira, mama lin Sífiri Sandu. Ani hírigüda lumuti igaburi lira, Sífiri Sandu. Ábaya igaburi le mabuiduti iyereehabuni. Mabuiduti giñe, mama giñe lin Sífiri Sandu lira, gáganiguaü, hasta emeidini. Subusitiñu añahein lan gürigia gaturóbulitiña luma gáganiguaü, hínsiñeti wuribu houn, pero anihein giñe gaturóbulitiña luma emeidini, dandu wuriña keisi wügüriña. Anha wabagarida según lúrudu lani Sífiri, gunfuranda wabéi, niduheñu, úaali lan emeidini lidan Hesusu. Ladüga úaraguatina tun nan weiriou kei úaragua tan nani weiriou nun. Denchati ubóu, ítara liña. Pero sun ha achülürütiña lidoun Hesusu, aban iseri hamá gürigia. So masaminarunhadina tagabarahabadina lan nan weiriou, kaba tuagu nemeidiha tau. Pero subusiti nun, lidú lan ubóu lira, anirein lan oura hemeiditiña wügüriña hau hámarigu, ítara kei hemeidi hamá wuriña hau hámarigu. Pero aban sandi lira, lugundun míchuti darangilaü, gidá lumuti hadarangilaü gürigia. Ani sun oura hageindaguña gürigia lugundun mafiñetiña lan hawougua. Lunti hagumeserun ábunagua lidan hereregun. Lunti hagumeserun ásügüra dan hámugarügü, ásügüragüdei katei lira, ani lunti híchugun lúgaru luma budan tidan hanigi, lun Sífiri Sandu lan forharei housan, hagaburi, hamene. Lunti wígiraguagüdün woungua lun wafalahabei lan lani Kristu molde. Niduheñu, anhein lani lubéi Kristu molde, ligía wamoldebei, úabei dáseiti. Lugundun ñeinbei Sífiri lun lámiriha lau lin lidan wabagari. Ani ladisegüdübei gimugaü, ladisegüdübei gafarahadi, ladisegüdübei igañuni wawéi, ladisegüdübei íbini gúladuaü, ladisegüdübei sun sandi le wasandibei keisi gürigia lílana ubóu lebei. Pero miñuraha lumuti Bungiu, maganbulei lumalali Sífiri Sandu, ani mabuguru lawa lidan iseri ibagari le wabagaribei lidan Hesusu. Nariñaguñein le hun kei meha nariñaguni lubaramegiwa, luagu mabelubaña lan ha adügabalin sun burí katei le lidoun larúeihan Bungiu, liña apóstolu San Pablo. Ani anihán óunwen bubéi inarüni. Sun ha éibugubaña ítara, sun ha abagaridubaña ítara, málati anhein heisouña lubéi, málati anhein híchuguña lubéi bürübunu seinsu lun Bungiu, magañeirúwati sielu lau seinsu. Magañeirúwati sielu lau bidin éisa sagü weyu, sagü dimaasu. Magañeirúwati sielu lau badügün katei buiti. Pero subusiti woun mama lan babagariduña lun Bungiu. Magañeirúwati sielu anhein úa lubéi lani Bungiu Espíritu bidan. Pero anhein arihúa, anihán íin burí le bidan. Lúmagiñe bersíkulu 22 luma 24. Anihán burí íin le, le linbei Sífiri Sandu: ínsiñehabuni, ugundani, darangilaü, gagurasuni, areiduni, lubuidun igaburi, úarani. Gunfuranda bumuti ka lan mini lubéi úarani? Úarani. Ǘnabuguni, ragüguaü únguaü, mini lan madügün naali lan le nabusenrubei, ani mama lan mosu naganbuni ni úaragua nan luma le tayumahabei nanigi, ani míchuti ugundani lun Bungiu. Sun burí wagía, wuriba burí ti meha wéchun, ani igaburi lira mama mosu lasigirun agumadira uguñe weyu. Tia sagándu ligárada Pábulu lun Timoteo lan kapítulu 1, kapítulu 1, bersíkulu 7. Le lánibei Bungiu Sífiri nadagimeinti wadan, ruti ubafu woun, ínsiñeni, ragüguaü únguaü. Niduheñu, ragüguaü únguaü lun madügün wabéi lan le wabusenrun, o madügün wabéi lan le labusenrun wágürügü lun ladügübei lan. Mama le ligía abugurawa, Sífiri Sandu ha labugurawa, ani anihán le wawendebei, anihán igaburi le wagaburibei. Anihán burí usa le arihubei ani le áfurachagubei wadan. Ligía luwendebei harihíniwa lirahüñü Bungiu. Ligía libimebei burí harihíniwa. Ligía hawamabei lun ubóu. Ani ligía lagimugarubei ubóu houn, ligía labusenrubei ubóu lun lítaradun kei tílana ligilisi. Pero lidan le marihin lan lin Sífiri Sandu, ni lubafu Sífiri Sandu lidan habagari tílana ligilisi, mabusenrun lumuti ubóu lira. Chuti hau lílana ubóu lebei. Ladüga lidan harihin lílana ubóu le, wadügün katei wuribati keisi afiñeti aban hariñagun woun ka san uagu badügei le, afiñetibu yebe. Bafalahañein yebe Bungiu. Mayeedaguabati bungua, anihán burí yanu waganbubei hariñagun gürigia woun. Ladüga subusi lan houn sun lan wagía le lídanhalibei Kristu, iserihadiwa gürigia. Ani lunti lan yebe wafuranguagüdüni houn, lunti yebe harihini gürigia leiti le wádangiñe ámuriha weyu lárigi weyu. Niduheñu, lidan Kristu ítaratiwa keisi waruguma sielu. Ámirihatiwa, lunti wámirihani Lireiti Hesusu. Aba lásurun Pábulu ariñaga, anihán igaburi burí le úaraguati luma furumiñeguarügü lúrudu. Igaburi le waña. Ani anihán awendagüdübalin ligaburi le afiñebei. Ha lánigubaña Kristu, dágua hamaali sun layumahan luma lumalali ǘgürügü luagu gurúa. Ariñaga naali danbei waturiahani furumiñeti fánreinti lani kapítulu le. Ligibuaguñein lan lugurúa Hesusu wasalbarun. Ani lídanrügüñein gurúa lira esefuruni. Lariñaga wügüri le, anhein anihán lubéi ligaburibei habagaridun, sun igaburi le úaraguati luma lúrudu lánina wínwani lidan Kristu. Libiaman, dágua humaali sun ayumahani, íbini lumalali hǘgürügü luagu gurúa. Mabafuhali wawagu, niduheñu. Ítara kei habagaridun lídangiñe Sífiri, lunti giñe wígirun lun ladundehabadiwa lan Sífiri lidan sun le wadügübei. Ani lauba konseku le násura woun súngubei wagía. Ítara kei lídahadiwa lan Hesusu. Ítara kei wabagaridun lidan sífiri. Kei resibi baali lan Kristu anirihali lani Bungiu sífiri bidan. Mini lan labagariduña lan Sífiri Sandu bidan. Keiti labagariduña lubéi Sífiri Sandu bidan, lunti bígiraguagüdün bungua lun ladundehabadibu lan sífiri lidan sun le badügübei. Ani aganba bana, lan lariñagun lidan sun le badügübei, mini lan lidan sun le badügübei. Mama lidan fiu katei badüga, no, lidan sun le badügübei. Aba lásurun versículo 26. Miñu lan wanaaguangua. Magüriahan wagíame gáganiguaü ni gumugaü waganagua. Ligía buga nariñagubei hun fánreinti lan le dagá capítulo 6, versículo 10, ladimurehaña luagu igaburi le ídanbei mosu lan wadundegun ani wanaangun woungua keisi lílana aüdü lánina afiñeni o comunidad de fe. Biní lei Bungiu wéibugun. Ani abugura lan wa Sífiri Sandu lidan sun katei.